Ond wrth i'r plant yn mewn, oedd i straight mewn i fe, oedd y plant yn amazing i fod yn onest. Ac i dod ymlaen yn rwyd yn nhw i fe, ti'n cael chats nhw, mynd rhywbeth, a ti'n dod ymlaen rili rwyd yn nhw. A beth oedd y hynod i fi oedd y cyfarfod, gyda felly, ydy llun i'r dim wrth, felly oedd plant felly eu cysgu chymach sy'n ddim setlo. Ond yn y cyfarfod, o'n nhw'n eistedd, nhw'n gwrando yn astyd, a lot nhw'n cymryd nodiadau a stuff. A ti'n gweld rhaid nhw, ti'n fel, sa'n siŵr sy'n nhw'n gwrando yn ddim. So yn astudiaeth ti'n gweld cwestiynau, nhw'n gwrando, nhw'n gyd yn gwrando ar beth gan Derek i gweud. A dros sôn yn fras na byn ni'n neud trwy wythnos, ni'n sôn amdano'r dechrau wythnos amdano gardd Eden, a popeth yn berffaith. Wedyn sôn am y cwimp yn ystod gan yr wythnos. A wedyn ar diwedd y wythnos, o'n i moyn y plant jyst weld ac i edrych beth, wel, y gardd Eden newydd os gwy moyn. Felly, hwnna ddim ffordd neis o weid, ond y gardd, yr nefoedd, beth sydd i ddod os chi yn credu yn Iesu Grist a bod popeth nôl yn berffaith. A i fi'n bersonol yn astudiaeth eto, gwersyll gyntaf fi, ddim quite siŵr fel yn mynd i mynd, ond yn astudiaeth gyntaf, briliant eto, plant i gyd yn gore, yn y bolon gofyn, lot o cwestiynau. A dim gofyn cwestiynau mwyn gofyn cwestiynau, ond gofyn cwestiynau rili dda. A rai gwe, very impressed, ond yn gofyn cwestiynau rili dda. A ni'n ateb nhw'n gore i'w gallu, a ni wastad yn fod yn onest yn nhw. A nhw'n digon yn gored, a nhw ddim yn teimlo unrhyw gwasgedd o gwbl. So oedd e'n nice, fel i gweud hwn yn y ffordd iawn, ond oedd y vibe neis yn ystod yr wythnos gyda gwersyll ni. A ni rili wir wedi mwynhau'r wythnos. Debyg i Morgan, beth oedd taro fi oedd just onestrwydd a fel oedd y plant yn barod i drafod hefyd. Mae'n neis yn gwersyll yn dweud o ran pobl yn dod o lefydd gwahanol, ond maen nhw'n gallu cael eu tynnu at ei gilydd gyda Iesu a'i ffydd nhw. Nhw wedi gyda nawr profi fi yn ystydaethau fi o ran o'n i'n gallu gofyn cwestiynau oedd wir yn trwblu nhw a wir yn poeni nhw, a oedd e'n gret gallu bod yn agored ac yn onest gyda nhw, a nhw'n barod i rannu hefyd, felly yna'n sicr beth oedd i taro fi yn ystod wythnos. Chyfawr. A sut allwn ni gweddio dros y gwaith yma? Os gennych chi unrhyw pwyntiau gweddi arbennig? Credu gyda'r plant yn ni, y prif pwynt yn dod lan yn gyson yw ysgolion, ynglyn â a lot yn nhw'n gweud, felly nhw oedd unig Gristion yn blwyddyn nhw, nhw oedd unig Gristion felly yn cwpl o flynyddoedd uwch ben o dan nhw. A yr teimlad yma o diffyg cymdeithas Cristnogol felly yn yr ysgolion, neu felly diffyg cymdeithas Cristnogion gyda'i gilydd, achos gyda'r rhan fwyaf, neu gyda pob plentyn yda fi'n bersonol, nhw'n gyd mynd ar capel si. So nhw'n clywed y feng, nhw'n cael y cymdeithas i sy'n, felly yn ystod wythnos nhw'n colli cyswllt bach ynglyn â nhw gyda ffrindiau nhw amlwg ddim yn credu. A felly yr teimlad na unigrwydd yn y ffydd bron yn yr ysgol a jyst gwyddio, jyst rhoi nerth nhw i cadw'n gadar yn y ffydd. So beth ni'n sôn amdano nhw yn yr wythnos oedd bod y cymdeithas wedi bod e ddim yn berffaith nawr, oherwydd y cwimp, oherwydd ni wedi pechu, mae'r cymdeithas na ddim yn berffaith. Ond bod nhw dal gallu cael cymdeithas nawr. Mae'n anodd yn ysgolion, achos ti yn teimlo ni'n. Oedd yr un peth y fi, ti ben dinan bach yn ystod y blwyddyn. So, jyst gwyddio, hwnna'r prif pwynt gweddi rili, gyson yn dod lan yn wythnos dyn ni. A jyst i cynnal y blant, y rai sydd yn credu, jyst i cynnal nhw, bod nhw yn aros yn gadw yn y fi, achos un o'n fwy nawr felly yn ysgolion, mae pethau'n dechrau dod mewn nawr i ysgolion sy'n fwy a fwy wrth Gristnogol. Ni'n gweud felly, dim yn reidrwydd, mae Gristnogol wedi, maen nhw wedi bod wrth Gristnogol am sbel fach, ond mae'n fwy unio ffes nawr fi'n teimlo gyda'r holl bethau. Sy'n rhaid fi chi'n gyd yn gwybod, yr holl bethau sy'n dod mewn i ysgolion. A bron gwyddio bod y pethau yna'n dod i stop. Fydda'n, os ni fydd amosibl i ddew, jyst gwyddio fod y gyd yn stopo, fydda'n stopo. Nhw wedi pryd maen nhw'n plant yn fach a mae'n rwydd i swei nhw, bod jyst y stwff yna'n stopo am nhw gyda meddwl mwy clir. Just pwynt arall o ran, just diolch i ddew am y gwaith mae'n neud mewn gwersylloedd. Diolch i ddew am bod wedi'n diogelu yn ystod y gwersyll wythnos diwetha. A fi'n credu fel y Morgan yn gweud, mae pobl ifanc dyddi yma yn credu'n cael ei lot mwy anodd o beth o'n ni. Fi'n trio meddwl yn ôl pryd ni'n ysgol, 10 mlynedd yn ôl nawr. So, jyst yn meddwl, maen nhw'n gorfod delio gyda pethau lot yn wahanol i ni. A fi jyst yn teimlo fel bod angen i weddio dros nhw, a gweddio dros y sefyllfaoedd maen nhw gorfod wynebu. A fel y Morgan yn gweud, unigrwydd nhw yn y ffydd, maen nhw'n lot yn teimlo'n unig iawn. A jyst bod nhw'n cofio bod Duw gyda nhw, hyd yn oed pryd maen nhw'n stryglan, bod Duw wastad gyda nhw. A jyst gweddio hefyd, wrth i fynd nôl i'w ysgolion, i fynd nôl i capeli, bod Duw yn eu cynnal nhw yn eu ffydd nhw.
chi, Morgan ac yn Cara. Diolch yn fawr iawn. Sicr lot i ni weddio dros y gwaith pwysig ac arbennig yna. Chi ni parhau felly addoli Duw drwy ganu ein hemi nesaf ni, sef doethineb perffaith Duw y Tad, ddatguddir drwy'r bydysawd maith, pob peth a greuwyd gan ei lais a gaiff ei gynnal gan ein barhaus. Diolch. Dewch i ni weddio. O Dduw ein Tad yn y nefoedd, a Thad ein harglwydd, gwaredwr Iesu Grist. Dyn ni'n diolch i ti am y fraint fawr dyn ni'n ei chael rwan, o gael troi ata ti, a galw ar dy enw sanctaidd di. Dyn ni'n diolch yn bod ni'n cael daddoli di. Dy fod ti wedi yn galw ni i wneud hyn, bod yna dderbyniad i ni, ger dy fron trwy'r arglwydd Iesu Grist, a bod yna orchymyn i ni i fod yn daddoli di. Da ni'n gofyn am help o Dad i addoli. Da ni'n methu yn y nerth yn hun. Da ni'n gofyn i byddi di yn helpu ni i roi yn hunan yn aberth byw, yn sanctaidd ac yn gymeradwy gen i ti. Da ni'n gofyn y bydd ein hamser ni efo'n gilydd heno, yn ystod y gwasanaeth ac yn dilyn y gwasanaeth i gyd yn fodd o ddwyn clod ac ogoniant i dy enw sanctaidd di. Da ni'n gofyn y bydd di yn bendithio yn hamser ni, pan y byddwn ni yn canu, pan ydyn ni'n
gweddio pan ydyn ni yn gwrando ar dy air di yn cael ei bregithu. Da ni'n gofyn y bydd di yn amlygu dy bresenoldeb, byddwn ni'n teimlo dy bresenoldeb yn plith ni. Yn ystod y sgwrs, ni'n gofyn y byddwn ni'n cael cyfarch ein gilydd a salmau, ac y bydd yn sgyrsia ni hefyd, dwi'n gogoniant i dy enw. Da ni'n diolch i ti am y Beibl o Dduw Dad. Dy fod ti'n siarad trwyddo fo. Da ni'n diolch i ti am y datguddiad ohona ti dy hun, i fod o'n dangos i ni. Y ffordd ata ti trwy Iesu Grist. Da ni'n diolch i ti yr hyn da ni wedi glywed yn barod heno am y gwersylloedd. Yn diolch i ti am bob un o'r bobl ifanc yna. A'r hyn maen nhw wedi glywed. Da ni'n diolch i ti am y rhai sydd eisoes wedi credu. Da ni'n gofyn o Dduw y byddi di eto yn galw rhagor i dy deyrnas di clod i den. Da ni'n tristau o glywed yr heria mae'r bobl ifanc yma yn ei wynebu yn yr ysgolion ac yn gofyn o Dduw y byddi di noddfa ac yn erth i bob un ohonyn nhw. Y bydden nhw'n gallu pwyso arna ti ac byddi di yn gynhaliaeth trwy bob her. Da ni'n diolch i ti am dy ffyddlondeb ac yn gofyn y bydd y bobl ifanc yn arbennig yn profi ffyddlondeb hwnnw. Da ni'n gofyn felly byddi di efo ni weddill y noson yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Trydydd ddemyn felly, iddi mawredd person a gwaith yr arglwydd Iesu. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar galfaria, mawr yn meiddi angau hun. Hynod fawr yw y nawr, brennu nef a deiar lawr.
Mae'n fraint i mi yn awr cael gwahodd ein pregethwr i fyny ac i gyflwyno ein pregethwr Martin Williams. Martin yn weinidog ar eglwys Bethesda, Saundersfoot, New Hedges, ac wedi bod yna ers 10 mlynedd. Cyn hynny yn Pontarddulais am 12 mlynedd, ac cyn hynny Seion Llanelli. Dewch i ni weddio. O Dduwyn Tad, a ni yn diolch i ti am dy air ac am dy was, Martin. Ni'n gweddio bydd cledd dy air di yn trywanu ein calonnau heno yma i ddangos i ni ein hangen am y gwaredwr a'r darpariaeth sydd yn yr arglwydd. O diwenw. Amen. Wel, yn gyntaf, gai ddiolch am y gwahoddiad i ddod i bregethu yr efengil yma yn Aberystwyth. Fe glwson ni nos Fawrth gyda Arnallt. I Arnallt ofyn i faddau iddo am bod yn Gymro o Gwm Gwendraeth. Wy'n ofni, bydd rhaid i chi oddef Cymraeg sy'n benfro heno. Ac un sydd wedi bod nawr am 10 mlynedd yn Little England beyond Wales. Ond mae yn hyfryd i ddod i bregethu ar efengil. Ni'n mynd i droi at y 10 benod o Iowan. Y 10 benod o Iowan, at adnod syml iawn ac adnod cyfarwydd i ni i gyd. Yr unfyd adnod ar 10, mae fi yw'r bugail da, y bugail da sydd yn rhoddi ei einioes dros y defaid. Mae fi yw'r bugail da, y bugail da sydd yn rhoddi ei einioes dros y defaid. Geiriau yr arglwydd Iesu Grist, geiriau at y Phariseiaid. Dyma yr arglwydd Iesu yn rhoi ymateb yn y 10 benod o Iowan i beneithiaid Israel, i'r Phariseiaid. Ac mae'n wneud hynny oherwydd i rywbeth i ddigwydd yn y 9 benod o Iowan. Eisiau ni ddeall y 9 benod cyn dod at y 10 benod. Yn y 9 benod, nath yr arglwydd Iesu iachau dyn dall. O dyn wedi bod yn ddall o'i enedigaeth, a dyma'r arglwydd Iesu yn dweud wrtho i fynd i olchi yn Siloam, ac wedyn mae'r dyn dall yn cael gweld, mae gwyrth yn cymryd lle. Ac wrth gwrs, mae'r dyn nawr oedd yn dall, ond sydd yn nawr yn gweld, mae'n mynd at ei gymdogion, ac mae'n dweud, wel, wy'n gallu gweld. Oedd e'n rhyfeddod, oedd e'n ffantastig. Oedd gwyrth wedi cymryd lle, a mae'n dweud, wy'n gweld. A cymdogion wrth gwrs yn gofyn, wel, shwt? A fi yn dweud, yn digon diniwyd, digon onest. Wel, Iesu o Nazareth. Iesu o Nazareth, dwedodd wrtho i mynd i olchi yn Siloam, a dyna'r ffordd ces i fy ngolwg yn ôl. Ac wrth gwrs, ath y newyddion ar led a clywodd y Phariseiaid hyn. Ac wrth glywed mae Iesu o Nazareth oedd wedi gwneud hyn, llanwyd calonau y Phariseiaid a chasineb tuag at y dyn oedd nawr yn gweld a tuag at yr arglwydd Iesu Grist. Oedd ei anghrediniaeth mor ofnadw yn wyneb prawf mawr o ogoniant Duw yn y gwyrth oedd wedi cymryd lle. Nath nhw wrthod credu
yn yr arglwydd. A thyfodd i gasineb nhw yn fwy ac yn fwy tuag at yr arglwydd Iesu Grist erbyn diwedd y benod, oedd y dyn oedd yn gweld, wel, nath nhw i daflu fe allan, bwrw fe allan o'r synagog. A'r arglwydd Iesu yn dod ato ac yn siarad â fe. Ac erbyn diwedd y benod, y 9 benod, ni'n gweld nid yn unig oedd y dyn wedi cael ei olwg yn ôl, ond oedd y dyn nawr hefyd yn gweld. Yn gweld yn ysbrydol. Tydi a wnaeth y wyrth o Grist fab Duw. Lle roeddwn gynt yn ddall, rwy'n gweld yn awr, nid yn unig gweld am llygyd, ond gweld mai ti yw'r gwaredwr, gweld mai ti yw yr arglwydd. Ac mae'r 9 benod o Iowan yn dod â cwestiwn i ni. Mae'n peri ni ofyn cwestiwn, pwy oedd wir yn ddall? Pwy oedd wir yn ddall fan hyn? Ni'n tueddol i feddwl am y dyn dall oedd wedi cael ei olwg yn ôl, ond pwy oedd wir yn ddall? Pwy oedd ar dallineb gweitha fan hyn? Ar ateb y Phariseiaid. Yn gwbl ddall, yn ysbrydol. Yn anghrediniol. I'r arglwydd Iesu Grist roi prawf clir o'i ogoniant yn ei wyrth. Ac wrth gwrs mae hynny yn arwain i ni ofyn cwestiwn ynglyn ag anwediniaeth. Efallai mae yna rhai yma heno sy'n heb credu'r Efengyl. Sy'n heb dod at yr arglwydd Iesu, sy'n heb credu ynddo. Beth yw'r broblem? Beth yw'r broblem? Pam nad ydych yn credu y Mab Duw? Ac wy'n siŵr, newch chi ddweud wrtho, o, mae digon o resymau da fi. O, mae hwn a llall. Na i ddweud, eich problem mwyaf yw'ch calon eich hun. Dyna graidd anghrediniaeth. Nid diffyg tystiolaeth i'r Efengyl, neu diffyg tystiolaeth i fodolaeth Duw, neu diffyg tystiolaeth i berson yr arglwydd Iesu Grist, ond y problem mwyaf yw calon dyn. Calon drwg anghrediniol. Ac fe allwch chi dod lan ac esgus ar ôl esgus pam sa chi'n credu'r Efengyl. Ond ar ddiwedd y dydd, y problem mwyaf yw hyn. Chi'n gwrthod credu. Mae'ch calon drwg anghrediniol yn dweud na, dwi ddim yn mynd i gael yr arglwydd Iesu i deyrnasu dros fy mywyd i. Dwi ddim yn mynd i gael Duw yn fyw arna fi. Yn ôl y barddoniaeth Invictus, I am the master of my fate. I am the captain of my soul. A dyna beth mae calon drwg anghrediniol yn dweud. Na i ddim ymostwn i arglwyddiaeth yr arglwydd Iesu Grist. Felly byddwch yn onest a'ch hunain heno. Os nad ydych wedi credu yn yr arglwydd Iesu, yn onest. Dystiolaeth, mae yna digon, mwy na digon o dystiolaeth. Mae'r greadigaeth yn dystiolaethu i fodolaeth Duw. Mae Aberystwyth heno, mae'n brydferth o Aberystwyth, ddim o'r brydferth oes i Benfro, ond mae'n brydferth. Ond mae Aberystwyth yn brydferth, a mae'n dystiolaethu i ogoniant a fodolaeth Duw. A'ch cydwibo chi yn dystiolaethu i fodolaeth Duw.
A na gych chi wneud yw gweud na, dwi ddim mynd i gytuno. A'n cydwybod. Ac cydwybod yn dweud bod chi'n rhywun gyfrifol, atebol i'r arglwydd, bydd rhaid sefyll o'i flaen neu ryw ddydd. A chi'n gwthio hynny i gefn eich meddwl. A dweud dwi ddim yn mynd i gwedi hynny. Ond mae'ch cydwybod yn tystiolaethu hynny. Mae'r Beibl yn tystiolaethu i wirionedd yr Efengyl. Ac gyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Mae hynny yn dystiolaethu i wirionedd yr Efengyl. A drychwch o'ch cwmpas. Drychwch o'ch cwmpas. Pobl o wahanol cefndiroedd, wahanol profiadau, ond i gyd wedi dod i'r un brofiad o'r arglwydd Iesu. Mae hynny'n dyst i wirionedd yr Efengyl. Mae mwy na digon o dystiolaeth i wirionedd yr Efengyl. Alon anwydol. Efwch ar arglwydd hyn o. Gwennwch chi iddo symud y calon anwydol yma. A'i le. Gweithag ni. Wel, gadewch i ni ddod at yr adnod. Oedd hwnna falle rhyw cyflwyniad, ond gadewch i ni ddod at yr adnod. Mae fi yw'r bugail da, y bugail da sydd yn rhoddi ei einioes dros y defaid. Dim ond dau bwynt sydd gyda fi heno, dau bwynt syml, y bugail ac wedyn y defaid. So mae'r bugail fan hyn, a ni'n mynd i ystyried y bugail, a wedyn ni'n mynd i ystyried y defaid. Yn gyntaf felly, y bugail. Yr arglwydd Iesu yn dweud, mae fi yw'r bugail da. Mae fi yw'r bugail da. Mae pob gair yn y cymal hynny yn bwysig. Mae fi yw. Mae fi yw. Saithwaith yn Iowan mae Iesu yn dweud mae fi yw. Mae fi yw'r wir wynwyddyn. Mae fi yw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Mae fi yw'r bugail da. Mae fi yw drws y defaid. Mae fi yw goleuni'r byd. Mae fi yw bar ar bywyd. Saith o weithiau mae'n dweud mae fi yw. Ond ar wahân i ni, mae'r arglwydd Iesu yn defnyddio y geiriau mae fi yw neu ydw i fi i bwyntio at ei hunan cyn bod Abraham ar wy fi beth yr arglwydd Iesu Grist. Ac wedyn mae yna hanes diddorol yn Efengyl Iowan yn ymhenod 18, y 19 benod o'r Efengyl a'r arglwydd Iesu yn ardd Gesemane. Ac mae llu o filwyr yn dod i'w arestio. A'r arglwydd Iesu yn gofyn pwy yr ydych yn ei geisio. A nhw yn dweud, pwy ateb asad iddo, Iesu o Nazareth. Ac yn dewch ar ymateb yr arglwydd Iesu fan hyn. A hwn yr Iesu a ddywedodd wrthynt, mae fi yw. A beth digwyddodd? Wel, ni'n darllen wedyn, cyn gyntyd gan hynny ac y dywedodd ei fe wrthynt, mae fi yw, pwy a eithant yn wisg ei cefnau ac a syrthiasant i lawr. So dyma nhw'n cwmpo i lawr i'r llawr. Pam? Oherwydd yn y gair hwnnw oedd datguddiad o Dduw ei hun, o Jehova. A nhw am foment yng ngardd Gesemane yn gweld cebolwg o agoniant yr arglwydd Iesu Grist. Pwy oedd e? Ond nhw wedi dod a dweud ni eisiau gweld Iesu, ni eisiau arestio Iesu o Nazareth. Rhyw dyn cyffredin, rhyw criminal cyffredin.
Iesu o Nazareth, ni wedi dod i arestio, a Iesu yn dweud, chi'n sylweddoli pwy fi? Ma fi yw. A bang! Lawr y llawr. Gweld o godant diw. Ti'n gweld mae'r cymal ma fi yw yn mynd yn ôl at Exodus, y drydydd benod o Exodus. Ac yn y drydydd benod o Exodus, mae Moses yn sefyll o flaen y berth oedd yn llosgi, ac oedd Moses yn treial ffeindio unrhyw esgus i beidio ac i fyddhau i'r arglwydd. Oedd e ddim eisiau mynd yn ôl i'r aifft, fel oedd yr arglwydd wedi ei alw, a dyma fe yn dweud. A dwedodd Moses wrth Dduw, wele pan ddelw i fi ar feibion Israel, a dywedid wrthynt, diw eich tadau man fonodd atoch, os dywedant wrthyf, beth yw ei enw ef? Beth a ddyweda fi wrthynt? A Duw a ddywedodd wrth Moses, ydwyf yr hwn y dwyf. Ydwyf yr hwn y dwyf. A mae Duw yn ei enw yn datguddio i berson. Ydwyf yr hyn y dwyf. By fi yw, yr unig wir a bywiol Dduw. Y Duw tragwyddol, yr anghyfnewidiol un, Jehova, Duw Israel, Duw Abraham, Isaac a Jacob, a Iesu Grist nawr. Yn dweud, my fi yw. Mae fe ddod yr efengyl, llwson ni trwy'r wythnos, y gdarnall nos ffordd, ymlith holl mae fe ddod arnef, hwn ydyw'r mwyaf un. Weld gan feidrol dwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Cofio pan o'n i yn y chweched dosbarth yn yr ysgol o'n ar ryw can ar y radio ar Atlantic 252, long wave, ac oedd y can yma, a wy'n jyst yn cofio'r byrdwn, oedd e'n gofyn y cwestiwn, what if God were one of us? Sa'n cofio y geiriau wedyn, what if God was one of us? A'r efengyl yn dweud, mae e wedi bod yn un ohonom ni yma yn y byd, a mae yn un ohonom ni, mae yna ddyn yn y nef, un o yr arglwydd Iesu. Ond fe ddath Duw, dath y gair, ail berson y drindod, yn gnawd a drigo yn ein plith. A gwelsom ei agoniad ef, agoniad megis yr unig gynedlig oddi wrth y tad yn llawn gras. My fi yw, ond my fi yw y bugail. Ac eto mae hynny yn mynd yn ôl at yr Hen Testament. Oherwydd tro ar ôl tro yn yr Hen Testament, mae Duw yn cyfeirio at ei hun fel bugail Israel. Psalm 80. Mae fi yw bugail Israel. Psalm 23. Yr arglwydd yw fy Migael, ni bydd eisiau arnaf. Ac felly mae Duw yn dweud, mae fi yw bugail Israel. Ond yn fwy na hynny, mae'r Hen Testament yn dweud bod y Meseia yn mynd i fod yn fugail i'w bobl. Felly yn Eseia 40, ni'n darllen y geiriau yma, yn Eseia 40, mae Eseia yn ysgrifennu y geiriau yn adnod, os gallai ffeindio hi, adnod 11, fel bugail y porthw e fe i braidd, a'i fraich y casgl i wyn, ac a'i dwg yn ei fynwes, ac a goledda y mamogiaid. Eseia 40, adnod 11, ac wedyn yn Ezekiel hefyd, penod 30 a 4. A mae hwn yn benod diddorol dros ben, lle mae Duw yn addo y Meseia, bod y Meseia mynd i ddod i fugeilio, ac i fod yn fugail ar ei braidd. A dyma Iesu chi'n gweld yn y geiriau yma, y fi yw'r bugail da, mae'n dweud wi wedi dod.
fel mae'r Hen Testament wedi dweud amdanaf, wedi dod fel y bugail. Ac i weithredu fel bugail, i gwneud gwaith bugail. A beth yw gwaith bugail yn ôl yr Hen Testament, yn ôl Ezekiel 34? I borthu fy mraidd, i amddiffyn fy mraidd, i ofalu dros fy mraidd, i achub fy mraidd. Dwi wedi dod i'w cadw nhw, dwi wedi dod i'w achub nhw. Ac Arglwydd Iesu Grist yn dweud, wel, mae fi yw y bugail da, a wi wedi dod i wneud hynny, wi wedi dod i borthu fy mraidd, ac i ofalu dros fy mraidd, ond i achub fy mraidd, y bugail da sydd yn rhoddi ei einioes dros i ddefaid. Wi wedi dod i'w achub nhw, maen nhw'n golledig, maen nhw'n angen gwaredwr, a wi wedi dod i dalu dyled ar y groes. Wi wedi dod i sefyll yn ei lle ar y groes. Wi wedi dod y bugail, wi wedi dod i fod yn oen ar ben Calfaria. Aeth i'r lladdfa yn ei lle. Talodd yno swm ei dyled ac ei groesodd filiar. Fel yr Arglwydd Iesu wedi dod i fegeilio fy nefaid. Mae yna un gair arall yn i ddisgrifio y bugail fan hyn. Mae fi yw'r bugail da. Mae fi yw'r bugail da. Wrth gwrs, mae yna cymhariaeth rhwng gai fugeiliad Israel fan hyn, y Phariseiaid, oedd wedi dod i wneud niwed i'r praidd, oedd yn lladd y praidd, trwy gai athrawiaeth. Yr Arglwydd Iesu Grist yn dweud, mae fi yw'r bugail da sydd wedi dod i wneud daioni i'n praidd, sydd wedi dod i wneud a dwi'n meddwl hefyd yn y geiriau yna, mae yn disgrifiad o'r Arglwydd Iesu, mae yn dda. Dyna tystiolaeth y Cristion. Yn y cyfres gan C.S. Lewis, The Lion, the Witch and the Wardrobe, oedd yna cwestiwn ynglyn ag Aslan, odi yn saff? Na, dwi ddim yn saff, ond mae'n dda. A chi'n gweld dyna tystiolaeth y Cristion. Mae'n dda. Arglwydd Iesu. Mae'n dda. Ar ôl bod yn Gristion dros 25 o flynyddoedd nawr, mwy na hynny, 30. Dyma'n tystiolaeth i, mae'n dda. Mae'n dda. Fi'n credu ysgrifennodd Dafydd Psalm 23 ar ddiwedd i fywyd, mae yna gadael ynglyn â hynny, ond hen frenin yn edrych nôl ac yn dweud, wel, dyma fy tystiolaeth i. Yr Arglwydd yw fy bugail, i bydd eisiau arnaf. Wi wedi profi hynny. Na i mi orffwys yn porfeidd gwelltog. Ac yn y blaen, mae'n mynd ymlaen yn Psalm 23, disgrifio y stormi, disgrifio y dyffrynnoedd. A mae'n dweud yn ddiau, mae'n dweud, dwi'n siŵr, daioni a thrigaredd am cynlyniad holl y ddyddiau fy mywyd, ac yn hir Arglwydd breswyliaf yn oes oesoedd. Mae'n dda. A mae'n brydferth, mae'n hawddgar. Mae un cyfeiriad arall at y bugail yn yr Hen Testament. Mae yn fy hoff llyfr o'r Hen Testament, Caniad Solomon. A chi gweld yng Nghaniad Solomon, mae'r briodasfer yn gofyn yn y bennod cyntaf ynglyn â ble mae'r priodfab. Ac mae'n cael yr ateb. Beth oedd gwaith y priodfab yng Nghaniad Solomon? Wel, yn y bennod cyntaf, mae'n dweud hyn.
Ond i wyddos ti y decaf o'r gwragydd, dos allan ragot ar hyd ôl y praidd, a porthod dyfynod gerllaw pebyll y bugeiliaid. Hynny yw, fe gallai ffeindio y priodfaf. Mae praidd. A siwt mae'r priodasferch yn mynd ymlaen i ddisgrifio y priodfaf yn y 5 bennod. Mae'n gwyn a gwydog yn rhagori ar 10,000. Ac ar ôl mynd trwy yr holl ddisgrifiad ohono, mae'n dweud, a mae'n oll yn hawddgar. Dyna tystiolaeth y Cristion. Mae'n oll yn hawddgar. Mae'n brydferth, mae'n ddibynol, mae'n dda. Mae'n lyflu. Fynwch chi unrhyw Cristion. A newn nhw rhoi yr un tystiolaeth am y bugail. So dyna'r bugail. Gadewch chi ni ystyried yn ail felly y defaid. Y defaid. Gadewch chi ni feddwl am ddefaid. Fi'n cofio, ddi siwr o fod 15 mlynedd yn ôl nawr, prynodd un o aelodau Pontarddulais tocyn i fi. I mynd am ddiwrnod, dwi'n gwybod pam, ond i mynd am ddiwrnod i gystadleuaeth byd eang treialon cwn defaid yn Llandeilo. So off fi, ac ysteddes i am ddiwrnod cyfan yn edrych ar ddefaid. A gwylio defaid, a dysgus i mwy am bobl y diwrnod hynny, ac dysgus i erioed yn coleg. Edryches i a gwylus i David. Nawr gallai ddim gweud bod fi'n expert ar ddefaid. Mae'n ffermwr, mae rai o'r teulu yn ffermwyr, allwn nhw dweud mwy. Ond dyma rai o'n casgliadau i ynglyn â defaid o'r diwrnod hynny. Y peth cyntaf, o tueddiad gyda nhw bob amser i grwydro ac i wasgaru. Ac oedd mwy nag un fugail wedi colli'r dydd y moment yr eiliau cyntaf. Achos off ath y ci David a beth digwyddodd. Y defaid yn gwasgaru. Ac yn mynd. Un fan hyn, un fan co, a wedi colli'r dydd wedyn, a colli'r gystadleuaeth. Mae tueddiad gan defaid i wasgaru, i grwydro ac i mynd ar goll. A dyna paham mae'r Beibl yn ddisgrifio dynion fel defaid. Mae'r Beibl yn cymharu i ddefaid. Mae Eseia, pennod 53 o Eseia. Ac adnod 6, na ni oll a grwydrasom fel defaid. Troesom bawb i'w ffordd ei hun. Na ni oll a grwydrasom fel defaid. Chi'n gweld dyna natur y pechadur. Mae'n disgrifio natur ni wrth cael ein geni i'r byd. Ni'n bobl golledig. Fel bechaduriaid, ni'n golledig, ni ar goll. Ni wedi crwydro. Crwydro oddi wrth Duw. Crwydro oddi wrth yr arglwydd. Ni wedi mynd ar wasgar. A troesom bawb i'w ffordd ei hun. Troesom bawb i'w ffordd ei hun. Hynny yw, yr hunan sy'n teyrnasu y mywyd y pechadur. Yr hunan sy'n teyrnasu. Ac felly mae'n mynd y ffordd, mae'r hunan yn dweud, beth bynnag sy'n plesio fi, beth bynnag sy'n gwneud lles i fi, dyna'r ffordd dwi'n mynd. Ffordd fy hun, oherwydd yr hunan sy'n reoli, a'r hunan sy'n teyrnasu,
yng nghalon y pechadur. Ac felly ni gyd yn Frank Sinatra's bach. I did it my way. A dyna'r ffordd, my way. My way. Nid ffordd yr arglwydd, ond my way. Dyna'r ffordd sydd yn teyrnasu, dyna'r ffordd wi'n mynd. Ni wedi rwydro fel pechyduriaid. Yr ail beth am ddefaid, mae nhw'n anifeiliaid styfnig. Yn anifeiliaid styfnig, gwylies i un ddafad yn stampo'i droed a gwrthod mynd i mewn i'r gorlan. Edrychodd e bobman ond at y bugail ac at y gorlan. A safodd e, a ci David, dwi yna fe, oedd e ddim yn gallu gwneud dim byd o fe, a safodd e o flaen y ci David a stampo'i droed. A chi'n gweld mae yna y fath dyfnigrwydd tu fewn i galon y pechadur. Dyna paham mae'r Beibl yn dweud mae gwrthryfel yn erbyn i orchymynion a mae'r pechadur mae'n stampo'i droed yn erbyn Duw. Mae'n fodlon mynd unrhyw ffordd, ond ffordd yr arglwydd. Mae'n fodlon gwrando ar unrhyw lais, ond llais y bugail. Ac mae'n penderfynol, dyw e ddim yn mynd i ddilyn Duw. Dyw e ddim yn mynd i ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. Mae pechadur yn fodlon gredu popeth ond yr Efengyl. Gwylis i raglen ar y teledu o 2 flynedd yn ôl nawr, Joanna Lumley yn India. A'r bachgen ma'n yn egluro i Joanna Lumley bod 3,000 o ddiwiau mewn buwch. A Joanna Lumley yn dweud, oh, how lovely. Beautiful. Isn't that nice? A ti'n meddwl, beth yn y byd? Beth sy'n bod y ti? Ond chi'n gweld mae pechadur yn fodlon credu popeth. Ond yr Efengyl. Y fodlon wynebu bobman, ond yr Efengyl. Y fodlon dod i gredu ym hopeth, ond yr unig wir bywio Dduw a'r un mae wedi anfon yr arglwydd Iesu Grist. Drydydd beth am ddefaid, unwaith mae dafad ar goll, bydd e ddim yn ffeindio i ffordd yn ôl i'r praeth. Fe all rai anifeiliaid ffeindio i ffordd yn ôl gatre, ond bydd dafad yn crwydro ac yn crwydro ac yn crwydro ac yn mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy ar goll. A mae hynny yn wir am y pechadur hefyd. Bydd neb yn ffeindio i ffordd at Duw heb i'r arglwydd weithio ar ei galon. Pam? Oherwydd sy'n mor gallu gyda ni i ddod at Dduw, na'r awydd chwaith i ddod at Dduw. Does gen i'm ddim y gallu i ddod ar ben ein hun ar unrhyw ein hun at yr arglwydd, neu'r awydd. Os oedd gennym ni y gallu, bydde ddim awydd gyda ni o gwbl ddod at yr arglwydd. Rai beth na yn dweud os ni ar goll, byddem ar goll heb i Dduw i weithredu ac i weithio ar ein calonau ni. Ac yn bedwarydd am y ddefaid, mae ddefaid yn ddiamadferth, yn ddiamddiffyn, ac y tu allan i ofal y bugail, maen nhw mewn perygl mawr. Perygl o farw. Ac
chi'n gweld dyna reality unrhyw un sydd ddim yn nabod yr arglwydd Iesu. Pam ddylwn ni credu? Oherwydd heb yr arglwydd Iesu, mae'ch enaid mewn perygl enfawr. Gallai ddim meddwl am unrhyw beth gwath na fod Mae Paul yn Effesied yn dweud am yr Effesied unwaith, o chi heb Crist. A ni'n tueddu ambell waith jyst i ddarllen dros yr adnod yma. Heb Crist. Heb oredw. Heb amddiffynnydd a fydd ma. Heb un i eirio. Y noeth o flan y Duw. Heb Crist. Heb Dduw. Hynny yw heb ffafr Duw. Dy gofau'n Duw yn agos arnoch. Heb obaith. Heb obaith. Heb addewidion Duw o'ch plaid. Ac unrhyw moment, all Duw sydd â'ch bywyd yn ei ddwylo ef, all Duw dweud digon yw digon, a roi y galwad i chi ddod o'r byd mae i dragwyddoldeb, heb Dduw, heb yr arglwydd Iesu, heb obaith, ond am y fflamau syth, a prif na Duw y marw, a twellwch di Duw byth. Ai ddim meddwl am unrhyw cyflwr gwath na hynny. Ffrindiau, os chi heb just yn rhyw gethwr Victoriaidd fan hyn, just yn gweud beth e'n ffasiwn serious nawr. Enaid heb yr arglwydd Iesu. Ond dwi eisiau orffen gyda'r newyddion da. Mae'r arglwydd Iesu fan hyn yn y 10 bennod yn cyfeirio at braidd sy'n eiddo iddo fe. Mae'n sôn am fy mhraeth. Mae'n sôn am ddefaid sy'n eiddo fi. Ac mae'n sôn am y bendithion sydd i'r ddefaid sydd yn eiddo iddo fe. Mi arodda fi ddynt fywyd tragwyddol. Adnod 28 a minnau y dwy fy nroddi iddynt fywyd tragwyddol, ac ni chyfel gollant byth, ac ni ddwg neb pwynt allan, ond llaw i, mae yna praidd sy'n perthyn i'r arglwydd Iesu Grist, fe yw'r bugail, ac a nhw yw i ddefaid, a mae ganddyn nhw fywyd tragwyddol. Mae gyda nhw bywyd, mae gyda nhw pob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd yng Nghrist, mae gyda nhw maddeiant i bob bai, maen nhw'n eiddo iddo fe yma yn y byd, a byddant yn eiddo iddo fe i dragwyddoldeb. Nawr, fi eisiau gofyn y cwestiwn, pwy yw y defaid yma? Na i ddweud pwy yw y defaid yma? Mae'r defaid yma yn eiddo i'r arglwydd Iesu Grist trwy anrheg.
cyn llunio'r byd. Y byd cyn nod â un angel, dim ond Duw. Yng y cyngor fore, rhwng y tad a'r mab a'r ysbryd glân, rhoddodd y tad praidd i'w fab. Ar arglwydd Iesu Grist yn ymyfrydu, yn llawynhau bod Duw wedi rhoi y fath rhodd iddo fe. Fy mraidd, fy mobl, fy nefaid, y rhain i gyd. Ffantastig. O dim gwerth yn y nefaid. Nefaid prosedig o nhw. Nefaid pethau ond nhw'n dad. Mae gyda fi rhyw modrwy bach yn y tŷ gatre. Sa'n gwybod os mae e'n air neu beido, sa'n gwybod, dwi ddim yn fodrwy neis i edrych arno. Sa'n meddwl byddai'r modrwy yn codi, sa'n gwybod, 10 pint, rhywbeth hynny. Ond mae'n werth y byd i mi, oherwydd dyna'r modrwy rhoddodd fy nhad i mi. I modrwy cyn iddo farw. Ac i fi mae'n amrysiadwy. A dyma'r tad yn rhoi praidd i'r oherwydd rhan o anreg y tad. A dyma'r arglwydd Iesu yn ei caru hwy. Mae'n caru hwy. Mae'n caru nhw o dragwyddoldeb a chariad tragwyddol ysgerais. A dyma'r arglwydd Iesu yn cymryd cyfrifoldeb drosti. Mae'n gwybod mwyn dod â nhw i'r nef, mae angen marw drostyn nhw. Maen nhw ar goll, maen nhw'n euog, maen nhw'n nebu digofaint Duw, ac mae'n cymryd cyfrifoldeb i'w achub nhw hyd yr eitha. So dyma beth mae'n neud. Mae'n dod i'r byd. Mae'n gadael y nef, a mae'n dod i'r byd. Mae'n cael ei eni ym Methlehem. Pam? Dros i ddefaid. Ac wedyn mae'n byw bywyd perffaith, difaid, dinam. Calon perffaith, gweithredoedd perffaith, geiriau perffaith, cadw pob iot o'r gyfraith. Pam? Dros i ddefaid, mwyn ennill cyfiawnder iddyn nhw. Ac wedyn mae'n wynebu'r groes. Ac mae'r dylid yn fawr, yn enfawr. Rhaid talu dros i bechod nhw, rhaid dioddau farn Duw yn ei lle nhw, rhaid yfed y cwpan i'r gwaelod, rhaid marw yn ei lle, rhaid gweidi drostyn nhw, wynebu cleddu fi dad yn y tywyllwch. Dyma Iesu yn dweud, wy'n fodlon, mwyn achub y defaid. A mae'n neud y cyfan. Mae'n achub i'r eithaf y rai sy'n credu ynddo fe. A dros i braidd mae'n marw. A dros i braidd mae'n acgyfodi. Mwyn ei cyfiawnhau. A dros i braidd mae'n esgyn i'r nef ac mae'n eirio drostyn nhw heno. Ond beth arall mae'r arglwydd Iesu yn neud? A dyma'r peth cyffroes. Mae'n esgyn i'r nef, a beth yw ei waith nawr? Galw bechaduriaid i fod yn rhan o'i braith. Galw y defaid i gredu. A sut mae'n neud hynny? Wel, mae'n dynion i bregeth
Mae'n galw rhai i sefyll ac i gyhoeddi y newyddion da, ac i ddweud wrth bobl dewch. Mae yna bugail sydd wedi dod i'r byd, a bugail sydd wedi marw dros period ar y groes. Mae yna bugail sydd wedi talu ei dylid, mae yna bugail sydd yn fwyn ac yn brydferth. Dewch ato, dewch ato. Credwch ynddo. Ar yr un pryd, a dyma'r peth exciting, ar yr un pryd, mae Iesu yn gorchymyn yr ysbryd glân i ddod. A'r ysbryd glân yn dysgu. A'r ysbryd glân yn gweithio. A'r galon i'r pechaduriaid wrth iddi glywed yr efenni. A'r ysbryd glân yn newid i canonau. Yr ysbryd glân yn agor i llygyd yw angen am waredwr. Yr ysbryd glân yn agor i clustiau i hyfryd lais yr efengil. Ac mae'r ysbryd glân yn gwneud nhw yn ewyllysgar yn nydd i nerth. Ac felly mewn oedfa fel hyn, mae galwad yr efengil yn mynd allan. Dewch at yr arglwydd Iesu, dewch at y bugail. Mae'n fodlon eich achub, mae'n fodlon eich cadw i'r eithaf. Bynnag chi wedi wneud, pwy bynnag yr ydych, dewch. A'r ysbryd glân yn gweithredu yn y fath ffordd bod yna rhyw rhai, efallai chi hyn o, yn dweud, hei, mae'r oedfa hon yn wahanol. Wedi bod o dan yr efengil droion, ond dim ond llais bregethwr yw'r clywed. Llais eitha diflas. Ond mae rhywbeth wahanol hyn o. Mae fel petai bod Iesu ei hun yn galw. Mi glywaf dyna'r lais. Galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calvary. Mae fel petai bod Iesu ei hun yn llefaru. You hear the voice of Jesus softly pleading with your heart. Sydd yn cael ei agoroeddi o'i angen am y gwaredwr, a maen nhw'n dod. Maen nhw'n dod i gredu. Maen nhw'n yn troi oddi wrth ei hen bywydau, yn edifarhau ac yn credu'r efengil. A fel o beth? A beth sydd wedi digwydd? Mae'r arglwydd wedi galw dafad. A dyna gwaith y bugail. A wi eisiau gofyn i chi Gristnogion sy'n ma hyn o, chi'n disgwylgar am hynny? Chi'n credu hynny? Chi'n gweud o bryd i'w gilydd, dim ond oedfa, dim ond oedfa. Dim ond oedfa. Oherwydd yn ragluniaeth Duw, dyma ffordd Duw o achub yn eneidiau, dyma ffordd Duw o achub pechaduriaid. Pregethwr digon gwan yn sefyll mewn pwlpid, pregeth yr efengil, galw yr efengil, yn dweud wrth bobl, edif yr hewch a chredwch yr efengil. Ac ar ysbryd glân yn dod ac yn gweithio. Pam lai?
could it be tonight? Beth amdanoch chi heno? Chi wedi credu chi'n clywed llais yr arglwydd? Gall y bu gael galw heno. Byddwch ddisgwylgar. Weddiwch nawr. Ar y pen bu gael. Galwad y braidd ynghyd. Beth am bore fori? Yn ragluniaeth Dyw? Da fi fan hyn, beth am nos y fori, beth Robert fan hyn? Dynion mae Dyw wedi apwyntio i gyhoeddi a chwiliadwyoli Crist. Gweddiwch heno ar yr arglwydd o orsydd wen y nef i alw i ddefaid. Chi wedi clywed llais y bugail heno? Dewch. Ac i ddef yn eich achub, rhoi maddeiant a pob braint a pob bri chi, sicrhau y dwswn ni y bore yma mor hyfryd, yn sicrhau y nef i ni. Yn ni'n mynd i ganu i orffen ein hoedfa. Un môr David Charles, cyfyrddin, y bu gael mwyn o'r nef a ddaeth i lawr, i geisio'i braidd, wy'r erchill anial mawr.
Ti achubaist y rai gweithaf a neilynaf a fi'n bod. Achub eto, achub yma, achub finnau dy glod. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw y Tad a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.